Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan kembali mendekatimu. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia seseorang yang mempunyai keinginan untuk mendekati, rapat dan mesra kembali dengan kamu setelah mungkin sekian lama mendiamkan kamu, pergi meninggalkan, terpisah atau apapun kondisi yang telah terjadi. Kita cuba kupas topik ini hari ini ya. Seperti biasa, readingan ini adalah untuk semua jenis hubungan dan ini adalah general reading yang bersifat timeless. Bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi readingan ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, saya rapikan meja dahulu. Baik teman-teman, kita lihatkan bagaimanakah energi si dia yang ingin kembali mendekati kamu. Dan ciri-ciri orang ini ya. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang ingin kembali mendekati kamu. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Seseorang yang ingin kembali mendekati kamu. Baik teman-teman, di sini ada lucid dream awareness. Teman-teman, saya merasakan beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sangat pandai melihatkan kepada sebuah peluang yang ada. Maksudnya teman-teman, dia seseorang yang sangat pandai merebut peluang. Jika dia melihatkan ada peluang, dia akan dengan cepat menangkapnya ataupun merebut peluang itu. Apabila dia bertemu dengan kamu, dia sering menonjolkan sisi-sisi keceriaan si dia, seperti sangat bersemangat, sangat bahagia dan dia sangat aware ya teman-teman. Sangat aware tu seperti sangat alert kepada keadaan sekeliling dia. Dia sangat seperti sangat tersedar dengan apa yang berlaku dengan keadaan sekeliling dia. Dia sangat pandai dan sangat cepat menangkap peluang-peluang yang ada dan sering menunjukkan sisi-sisi kebahagiaan apabila bertemu dengan kamu. Di sini kita ada environment, playtime, enchantment. Saya juga merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang agak aktif ya. Dia seorang yang sangat aktif, mungkin sangat suka berolahraga, seorang yang sangat cerdas dan ada sedikit sisi playfulness ya, suka bercanda, suka bermain-main seperti seorang anak-anak kecil. Walaupun orang ini mungkin seorang yang sudah berusia ya, lewat 30-an ke atas, 40, 50, tetapi mempunyai sedikit sisi kemanjaan, keanak-anakan yang sangat suka beraktivitas ya, sangat suka beraktiviti di luar sana seperti berolahraga. Mungkin orang ini suka berenang ya, suka bermain bola dan sebagainya, suka bersenam, suka pergi ke gym dan dia mempunyai sedikit sisi-sisi keanak-anakan ya. Baik, kita lihat lagi teman-teman. Saya juga melihatkan orang ini sangat suka menghabiskan masa di luar sana teman-teman ya. Di sini kita ada unicorn, innocence, trust, honesty. Saya merasakan ada kalanya orang ini sangat bersikap naif. Naif tu bagaimana teman-teman? Ada kalanya mungkin dia dengan secara tidak sengaja menyinggung perasaan kamu tanpa dia sedari. Jika ada sesiapa yang terluka di sini, saya merasakan dia seseorang yang tidak sedar apa yang dia lakukan. Mungkin sikap dia, perkataan dia agak menyinggungkan kamu ataupun sikap acuh tidak acuh daripada orang ini sangat melelahkan kamu. Namun sedemikian ada kalanya dia orang yang tidak sedar apa yang dia lakukan, apa yang dia create di dalam hubungan. Seperti seorang yang bersikap sangat naif teman-teman ya. Baik, kita lihat lagi. Ciri-ciri seseorang yang kembali ingin mendekati kamu. Di sini saya melihatkan kepada seekor unicorn berwarna putih yang melambangkan ada ketulusan dari hati seseorang ini yang mencintai kamu. Dan saya tidak merasakan dia ingin ada niat untuk mempermainkan kamu di sini. Cinta dia tu ada ketulusan teman-teman. Ada pure love daripada orang ini ya, mencintai kamu dengan tulus. Baik, di sini kita ada Hawthorne, balance. Orang ini sangat seimbang jiwanya.
walaupun dia beremosi, ada kalanya beremosi, dia lebih memilih untuk mendiamkan diri. Jika dalam keadaan beremosi, dia lebih suka mendiamkan diri daripada menunjukkan kemarahan dia. Jika kamu pandai menangkap sisi emosi orang ini, apabila kamu melihat dia diam, mungkin tidak tersenyum, kamu dapat menangkap yang dia sedang dalam bad mood, moody, sedang beremosi. Tetapi orang ini lebih suka memilih untuk mendiamkan segala perkara yang terjadi, tidak begitu menunjukkan emosi dia. Dia sangat balance. Dia pandai mengimbangkan emosi dia, seperti memendam dan menutup perasaan itu sebaik mungkin. Baik, di sini kita ada yellow, flexibility, adaptability. Saya juga melihatkan orang ini sangat pandai menyesuaikan diri dengan keadaan sekelilingnya. Bukan saja dia seorang yang pandai mencari peluang ataupun mendapatkan peluang, atau seorang yang pandai melihatkan peluang, tetapi dia juga sangat fleksibel. Dia pandai menyesuaikan diri dia dengan kumpulan-kumpulan di sekelilingnya. Jika dia sedang berada di sebuah kumpulan yang mungkin playfulness, dia pandai beradaptasi untuk sesuai dengan keadaan playfulness tadi. Jika dia di kalangan orang yang serius, dia juga sangat pandai beradaptasi untuk serius dengan orang-orang ini. Dia pandai menyesuaikan dirinya mengikut keadaan. Pandai beradaptasi, seperti going with the flow, ya. Dia pandai menyesuaikan diri mengikut alur dengan orang-orang di sekelilingnya. Dan saya juga melihatkan dia sangat pandai beradaptasi dengan kamu. Dia seperti pandai mengikut rentak kamu, menyesuaikan diri bersesuaian dengan rentak kamu. Begitu teman-teman, ya. Di sini kita ada stairs, direction, timing. Teman-teman, orang ini seseorang yang tidak terburu-buru. Dia pandai melihatkan kepada sebuah peluang, dan seolah-olah sehinggalah saat ini teman-teman, ya, dia masih belum capai apa yang dicari selama ini. Dia masih mencari direction ataupun arah itu yang menuju kepada sebuah penghasilan, kejayaan, kestabilan. Dan orang ini seorang yang sangat bercita-cita. Dia seorang yang berwawasan dan masih memikir ke arah itu. Saya menangkap ada kalanya dia tidak begitu menumpukan perhatian kepada perhubungan, kerana dia seorang yang melihat ke depan. Wanting something new, dia inginkan sesuatu pembaharuan yang baru, ingin melihatkan kejayaan. Dan pada dia teman-teman, tiada yang lebih penting daripada sebuah kejayaan dan kestabilan yang kemudiannya akan membawa dia kepada sebuah perhubungan yang baik. Seperti ini adalah prioritasi dia yang pertama. Ya teman-teman, ya, dia masih going up the steps, ya, going up the stair. Maksudnya seseorang yang masih cuba memajukan, ingin melihatkan kepada sebuah progress, kemajuan dalam kehidupan. Baik, di sini kita ada support, guidance. Teman-teman, orang ini dia hanya perlu membuka mulut sahaja. Tetapi saya melihatkan dia banyak mendiamkan diri. Sebenarnya begini teman-teman, jika dia meminta bantuan, membuka mulutnya dan meminta bantuan, dia pasti akan menerima support, akan menerima bantuan daripada orang-orang sekelilingnya. Tetapi ada kalanya teman-teman, orang ini dia bukan berat mulut, tetapi dia merasa begitu very hard, ya, begitu sukar untuk meminta bantuan orang lain. Dia seperti menimbang-nimbang sebelum membuka mulutnya untuk meminta dukungan ataupun bantuan orang di sekelilingnya. Tetapi sebenarnya teman-teman, bantuan dan support itu ada dari leluhur, ya, malaikat pelindung dan sebagainya. Tetapi orang ini seolah-olah teragak-agak. Dia lebih fokus kepada usahakan sendiri sahaja. Tetapi dia tidak sedar yang bantuan itu sedia ada. Dia hanya perlu melihatkan kepada sekeliling dia, peluang itu ada, dan dia ada kalanya harus meminta bantuan. Tetapi dia banyak mendiamkan teman-teman. Itu yang saya lihatkan dengan jelas di sini, ya. Baik teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih jauh. Apakah tujuan dia ingin kembali mendekati kamu? Apakah tujuan? Sudah pasti dia memiliki tujuan, ya. Jika khususnya untuk mereka yang sudah lama terpisah, hubungan terjedah, pasti ada sebabnya. Apakah motif dia ingin kembali terkoneksi dengan kamu, ingin kembali mendekati kamu? Sudah pasti orang ini memiliki tujuan. Kita lihatkan. Apakah tujuan dia ingin kembali mendekati kamu?
Wow, di sini kita ada purpose. I know what I'm here to do. Okey teman-teman, orang ini saya merasakan teman-teman ya, sewaktu mendiamkan kamu atau sewaktu pergi meninggalkan, apapun kondisi kamu ya teman-teman, dia merasakan ada satu purpose ataupun satu sebab yang tidak dia penuhi. Dan dia merasakan dia harus kembali memenuhi sebab ataupun memenuhi purpose itu. Seperti sesuatu yang tidak dia lakukan dengan baik dan dia pergi meninggalkan, mungkin tidak memberi kata putus, tidak pergi dengan cara yang baik, dan dia seolah-olah harus, dia ada rasa kesal dan membuatkan orang ini berfikir dia harus kembali untuk memenuhi ataupun melengkapi dengan cara yang betul sebelum dia beredar. Dia merasakan ada sesuatu yang tidak dilakukan dengan baik dan dia harus kembali melakukan itu. Ada satu purpose ya yang mendorong orang ini supaya kembali mendekati kamu. Seperti sedikit unfinished business yang harus dia selesaikan. Forgiveness. Orang ini juga datang teman-teman. Beberapa di antara mereka ingin kembali mendekati kamu untuk meminta maaf, untuk mendapat kemaafan kamu atau menjelaskan sesuatu, ya lebih tepat lagi, ingin menjelaskan sesuatu dengan baik dan ingin melihatkan bagaimanakah reaksi kamu setelah agak lama hubungan ini terjedah. Dan dia kembali untuk mencari tahu akan perkara ini. Dia juga, saya merasakan ada beberapa di antara dia ya yang juga ingin datang kembali untuk melihatkan keadaan. Mungkin dari keluarga kamu, ya, lingkungan pertemanan, bagaimanakah reaksi orang-orang di sekeliling kamu juga. Di sini orang ini kembali untuk berdamai teman-teman, peace. Dia ingin kembali berdamai dengan versi terbaru si dia. Dia ingin datang dengan penampilan yang baru, penampilan ataupun approach yang lebih baik ya, menghampiri kamu dengan cara yang lebih baik, yang lebih baik daripada sebelum ini. Seolah-olah mungkin sebelum ini dia tidak bersikap matang dan kini dia ingin kembali dengan seseorang yang lebih matang dan ingin berdamai dengan kamu. Di sini kita ada friendship. Orang ini masih ingin mengekalkan persahabatan yang baik dengan kamu, ingin sebuah kedamaian, tidak ingin ribet-ribet, tidak ingin kecoh-kecoh ya. Dia tidak ingin ada salah faham, tidak ingin ada situasi yang menegangkan kamu dan dia. Dia ingin berbaik-baik semula. Dan dia mempunyai niat-niat ini untuk kembali mendekati kamu. Ada sebuah kerisauan di hati si dia ini ya, worry. Ada kad worry di sini yang menunjukkan ada sebuah kerisauan. Apakah semasa dia meninggalkan kamu, dia tidak bertanggungjawab? Mungkin ada penglibatan anak-anak di sini. Ataupun untuk hubungan yang baru, dia rasa dia bersikap tidak bertanggungjawab sewaktu pergi meninggalkan koneksi ataupun hubungan ini, dan dia merasakan dia harus bertanggungjawab dan kini dia bersedia ingin kembali menjelaskan keadaan ini kepada kamu. Dan ada sebuah kerisauan ya, rasa serba salah yang menghantui fikirannya dan yang mendorong dia untuk kembali mendekati kamu. Baik, di sini teman-teman, kad yang keluar ini sangat sinkron ya. Di sini kita ada regret yang menunjukkan ada penyesalan dari orang ini. Dia sangat menyesal saat ini teman-teman. Sangat menyesal dengan apa yang dia lakukan. Dan saya merasakan untuk mereka, untuk kamu yang hubungan baru, dia merasakan, dia tersedar apa yang dia lakukan. Dan sebenarnya dia menyesali akan apa yang dia berikan kepada kamu di sini. Dan dia merasakan ini adalah masa untuk datang memperbetulkan keadaan, memperbaiki keadaan kamu dan dia di sini. Baik teman-teman, kita buka satu lagi kad teman-teman ya. Kita lihatkan apa yang mendorong dia untuk kembali mendekati kamu di sini. Wow, di sini ada grief. Sudah ada worry, regret dan kini ada grief. Ini energi yang agak berat hari ini ya. Seseorang yang mempunyai niat untuk berdamai, tetapi ada kerisauan, penyesalan dan kesedihan. Energi ini saya rasa agak berat, khususnya kad 3 yang terakhir di sini teman-teman. Kamu lihat kan ya? Worry, regret and grief. Kerisauan, penyesalan, kesedihan. Energi yang saya rasakan agak berat. Saya merasakan orang ini sangat bertekad, mempunyai keazaman. Keazaman tu apa teman-teman? Determinasi. Di Malaysia kita kata keazaman teman-teman ya, sebab saya orang Malaysia, saya akan menggunakan bahasa di sini. Keazaman menunjukkan determinasi dia, bertekad dengan sekuat hati untuk kembali mendekati kamu.
kerana unfinished business. Seolah-olah dia merasa bersalah ini telah menyelubungi perasaan dia dengan agak lama. Dan apabila disedarkan, dia merasa dia harus kembali memberikan kamu sebuah penjelasan, memperbaiki hubungan dan berdamai. Tengok teman-teman ya, di sini kita ada change. Orang ini ingin melakukan sebuah perubahan di antara kamu dan dia. Ingin memperbaiki, ingin repair, ingin melihatkan kepada satu kemajuan yang baik. Seperti dia tidak mahu ya, perasaan dendam ini berterusan. Mungkin ada yang berdendam di sini dan dia tidak mahu perasaan ini berterusan. Mungkin orang ini sedang menjalankan karma yang tidak baik. Seperti harus membayar semula apa yang telah dia lakukan dan dia merasakan cara terbaik untuk menyelesaikan karma ini ialah datang mendekati kamu, memberikan sebuah penjelasan dan memperbaiki apa yang telah dirosakkan sebelum ini. Baik teman-teman, orang ini pasti mempunyai motif-motif tertentu dan kita lihatkan teman-teman, bagaimana pula dengan kamu? Teman-teman, apabila orang ini mempunyai motif-motif tertentu untuk mendekati kamu, jangan dengan cepat menyimpulkannya kalau dia kembali maksudnya dia mahu balikkan dengan kamu. Tidak semestinya teman-teman ya. Ada kalanya orang ini mungkin dia ingin kembali untuk balikan dengan kamu, tetapi dia mungkin ada motif-motif yang tertentu. Saya menyarankan kamu observasi dahulu, membuat sebuah observation dan jangan membuat penilaian yang begitu cepat. Apabila kamu mendapati orang ini kembali mendekati kamu, walaupun dalam hati kamu merasakan dengan kuat, mungkin dia masih mencintai kamu sebab di sini ada penyesalan. Tetapi kita jangan dengan cepat teman-teman ya menyimpulkan keadaan ini. Kalau boleh, maksud saya begini teman-teman, biarlah perasaan kamu, perasaan dia sejajar. Jangan nanti bila dia kembali mendekati kamu pula beria-ria begini, naik begini perasaannya. Biar sejajar dengan dia dan kita observasi dahulu. Lihatkan, mengapakah orang ini datang mendekati? Pasti dia ada tujuan-tujuan lain yang mendorong si dia. So, kalau boleh teman-teman ya, biar perasaan kamu dengan dia sejajar. Jangan ada yang satu lebih mencintai, satu yang kurang. Biar kelihatan sama. Khususnya untuk kamu yang terjedah agak lama atau terpisah agak lama. Ingat teman-teman ya, walaupun kamu masih sangat mencintai orang ini, jangan begitu menunjukkan. Jika kamu menunjukkan perasaan kamu dengan begitu cepat, yang kamu masih menanti dia, sangat mencintai dia, looking forward untuk orang ini kembali dengan cepat, saya boleh pastikan teman-teman ya, dengan cepat orang ini akan berundur semula. So you have to be professional. Saya sarankan kamu control, seperti card the strength ya, daripada tarot card, cuba mengawal emosi, kontrol perasaan kamu. Walaupun ada kalanya teman-teman, saya sangat memahami ya, kalau kita mencintai orang itu, kita berkobar-kobar semangat kita, kalau boleh nak peluk dia, nak menyayangi dia kerana ada kerinduan. Tetapi jangan tonjolkan itu. Biar dia mendekati kamu, observasi dahulu, lihatkan apa tujuan dia. Walaupun hati kamu sudah memeluk dia teman-teman, kamu berdiri dengan tegas, tapi jangan menunjukkan terlalu ketegasan itu. Maksudnya santai saja. Be more like a friend, bersikap seperti relax, sabar, tenang, tarik nafas dan lihatkan apa yang ingin dia sampaikan kepada kamu. Bagaimanakah cara dia menghampiri kamu? Kamu jangan begitu cepat. Oh, saya rasa dia nak balikkan dengan saya, Kak. Bukan begitu. Jangan menyimpulkan. Kita lihat dahulu. Sebab teman-teman, saya sarankan ya teman-teman ya, di Malaysia, kita panggil perkataan ini perigi. Saya tidak pasti apakah perkataan yang tepat di Indonesia. Perkataan yang lain adalah telaga. Teman-teman tahu kan telaga? Telaga ataupun perigi itu adalah tempat yang kita mengambil air. Ya, telaga itu akan tetap di satu tempat dan di atasnya kita akan ada tali dan kita akan turunkan ya timba. Timba tu seperti satu baldi yang kita akan turunkan untuk mengambil air dari perigi atau telaga itu. Sebagai pihak wanita teman-teman ya, kamu harus faham ini ya. Bagaimana untuk saya katakan ini ya? Perigi tidak akan pergi mencari timba teman-teman ya. Telaga itu tidak akan pergi mencari tempat menyedok air itu ya. Selalunya timba ataupun tempat untuk kita menyedok air itu yang akan pergi mencari perigi. Maksudnya kita sebagai wanita adalah telaga ataupun perigi itu. Kita tidak seharusnya pergi mencari timba. Timba yang akan pergi mencari telaga. Teman-teman faham ya?
Maksudnya kita kena pandai mengawal emosi kita. Biar pihak lelaki yang mengejar. Kerana secara alami teman-teman, kita dijadikan oleh Tuhan, lelaki ini dijadikan sebagai seorang pemburu. Mereka yang harus sebenarnya secara alami mengejar kita. Walaupun kita, bukan saya mengajar kamu untuk menjual mahal di sini, tidak begitu teman-teman. Tetapi jangan terlalu tergesa-gesa. Terlalu, seperti saya katakan awal tadi, biar sejajar perasaan itu teman-teman ya. Kerana perigi tidak akan pergi mencari timba. Timba yang akan pergi mencari perigi ataupun telaga itu. Maka teman-teman, apabila dia datang menghampiri kamu, kita lihatkan, jika orang ini mempunyai niat yang baik untuk datang kembali mendekati kamu, dia akan menghampiri kamu atau mendekati kamu secara konsisten. Dengan cara itu, kamu tahu dia tulus, ada niat yang baik. Tetapi jika dia datang, kemudian dia on off. Maksudnya apa teman-teman? Maksudnya orang ini hanya mengetes kamu. Dia hanya mencuba-cuba ya. Cuba testing you. To see sama ada kamu sekian lama ditinggalkan, masih beria-ria menanti si dia. Maka apabila dia datang menghampiri kamu, guys, step back. Cuba neutralize diri kamu. Lihatkan dulu, apakah cara dia menghampiri kamu itu konsisten. Jika ia konsisten teman-teman, maka kamu tahu orang ini bertindak atau mempunyai niat yang tulus mendekati kamu secara perlahan-lahan. Jika dia datang setelah sekian lama, tetapi kamu telah menunjukkannya, wow, sangat merindui, sangat ingin memeluk dia dan sebagainya, saya boleh pastikan teman-teman, dia akan pergi menghindari kamu sekali lagi. Dan hubungan ini akan terus-terusan on off. Maka kita lihatkan teman-teman, di sini saya akan cuba membantu. Baik teman-teman, ingin saya terapkan sekali lagi, sewaktu saya membuka channel ini teman-teman ya, saya ada memberitahu di awal, tetapi saya akan beritahu sekali lagi. Teman-teman, maafkan saya, di channel saya tidak melakukan sebarang personal reading yang berbayar. Kerana timetable ya, jadual saya yang begitu ketat. Masa tidak mengizinkan saya untuk membuat personal reading. Maka apabila saya membuat pembacaan general reading ini, saya akan menggunakan sedaya upaya untuk memberikan kamu semua satu pengalaman seperti kamu sedang berada di depan saya. Seperti kita ini seperti kawan dan saya sedang memberikan kamu servis ya, personal reading. Ada kalanya pembacaan ini mungkin resonate, tetapi kerana pembacaan ini adalah general reading, menarik energi ramai orang teman-teman. Ada kalanya pembacaan ini tidak berpihak dengan kamu. Maka teman-teman, kamu ambil saja pembacaan ini sebagai satu hiburan. Jangan terlalu macam beremosi, jangan terlalu baperan, relax, santai saja. Ada kalanya pembacaan ini akan resonate dengan kamu. Teman-teman, saya harap kamu faham ya. Maka saya akan meluangkan lebih masa di dalam pembacaan ini supaya kamu dapat merasakan seperti personal reading. Sebab saya memang tidak melakukan atau menawarkan personal reading yang berbayar di channel saya. Kerana keadaan dan masa memang tidak mengizinkan saya. Baik teman-teman, di sini saya ingin mengambil peluang ini untuk sediakan kamu. Bagaimanakah ataupun apakah persiapan-persiapan yang harus kamu ambil apabila orang ini datang mendekati kamu? Bagaimana kamu boleh mempersiapkan diri kamu? Di sini saya akan cuba sedaya upaya membantu kamu. Teman-teman, jika setakat ini kamu sedikit sebanyak dapat mengaitkan, relate energi ini dengan seseorang, bantu saya untuk memfokus energi kamu atau orang itu di sini. Cuba bantu saya. Mungkin kamu boleh melihatkan wajah dia di kepala kamu ataupun nama dia atau menyebut nama dia di hati kamu. Jika itu juga agak sukar, teman-teman jangan risau ya. Tarik nafas, tumpukan energi kamu di sini. Dan saya akan cuba membantu kamu sedaya upaya saya. Kita lihatkan persiapan-persiapan apa yang harus kamu persiapkan di saat seseorang ini mendekati kamu atau datang menghubungi. Mungkin dia akan menghubungi kamu dahulu teman-teman ya. Sebelum dia datang menghampiri, mendekati kamu, mungkin dia akan memberi kamu satu texting ya, WhatsApp, WeChat sebelum datang menghampiri kamu. Teman-teman maaf ya, banyak kad yang terbuka, saya akan shuffle lagi sekali. Apakah persiapan-persiapan yang harus kamu persiapkan? Kita harus bijaksana teman-teman ya dalam mengambil sikap dan lebih berhati-hati supaya apabila orang ini datang nanti, saya tidak mahu kamu disakiti lagi.
Itu niat saya ya. Sudah yang sakit tu, yang sudah tu sudah teman-teman. Kita lepaskan, we let it go. Tetapi kamu harus lebih berhati-hati kini supaya orang ini tidak diberikan peluang. Kerana dia seseorang yang sangat pandai melihatkan kepada peluang. Maka jangan berikan peluang itu untuk dia menyakiti kamu lagi. Dan di sini kita tidak tahu sama ada niat orang ini baik atau on off. Maka kamu harus persiapkan diri kamu sebelum orang ini menghampiri kamu. Jadilah seseorang yang lebih bijaksana. Teman-teman, saya bukan mengajar kamu untuk jual mahal. Bukan begitu teman-teman. Tetapi biarlah pemburu melakukan kerjanya. Kita di pihak wanita, khususnya di pihak wanita, pihak cewek, santai, tenang. Lihatkan apakah usaha-usaha yang akan diberikan oleh dia. Jika kamu yang menunjukkan sisi begitu emosi, sangat mencintai, kamu akan menakutkan dia teman-teman. Dan apabila dia takut, dia akan menghindar kamu kembali. Baik teman-teman, kita lihatkan di sini ya. Teman-teman, tenangkan fikiran kamu. Saya di sini akan cuba membantu kamu dalam hal ini. Jangan risau teman-teman, I'm here for you. Relax. Sentiasa bersemangat teman-teman ya, apapun kondisi kamu. Sentiasa bersemangat. Tuhan tidak akan menguji kita lebih daripada kemampuan kita di sini. Baik, di sini ada Seven of Swords. Wow, teman-teman. Begini teman-teman ya, saya melihatkan apakah persiapan-persiapan yang harus kamu persiapkan. Teman-teman, daripada segi logika, gunakan kebijaksanaan kamu. Gunakan sikap licik kamu dengan cara yang baik. Bersikap neutral, bersikap bijaksana dalam menghadapi orang ini. Mungkin pada mulanya dia akan menghubungi kamu, mungkin melalui texting. Bolehkah kita berjumpa? Contohnya, mungkin kamu akan ambil sedikit masa sebelum kamu membalas texting dia. Dan jika kamu berjumpa dengan dia, persiapkan diri kamu seperti gambar ini ya teman-teman ya. Cuba kontrol emosi kamu. Because SWOT ini juga menunjukkan pemikiran dari segi idea-idea, pemikiran kamu. Tajamkan sisi kebijaksanaan kamu. Observe dia dengan baik. Bersikap neutral, jangan terlalu tegas. Relax, cuba melembutkan diri tetapi dalam bersikap santai. Saya tidak mahu ya jika kamu berhadapan dengan dia, kamu tidak memberikan satu persembahan yang baik, kamu kemudian akan pulang ke rumah dengan rasa wow, memandang ke belakang kembali ya, I could have done better. Sepatutnya saya sudah melakukan yang lebih baik. Maka kamu harus persiapkan diri kamu. Sebab saya merasakan orang ini akan datang dengan pelbagai rencana. Orang ini sudah menghitungkan segala sesuatu di dalam fikiran si dia sebelum dia datang menghampiri kamu. Maksudnya orang ini datang dengan ada plan, ada rencana di fikiran dia. Dan saya juga merasakan teman-teman ya, orang ini juga mengambil risiko untuk datang bertemu dengan kamu. Mungkin hubungan ini hubungan yang berisiko, tetapi dia akan mengambil risiko itu untuk datang berjumpa dengan kamu. Dan di sini saya menyarankan kamu bersiap sedia, jangan terlalu menunjukkan ya yang kamu sangat menanti orang ini. Teman-teman, saya akan buka kad dengan lebih ya untuk menjelaskan keadaan. Dan saya akan membacakan zodiak-zodiak yang terbaca nanti. Baik, di sini kita ada The Magician. Teman-teman, di sini saya menyarankan kamu jadilah seperti The Magician ini. The Magician ini adalah seseorang yang mampu beradaptasi, mampu mewujudkan segala karakter seperti seorang pelakon, mampu membawa watak ataupun membawa watak menjalankan sin-sin yang tertentu. Jika kamu dikendaki untuk bersikap lucu, kamu mampu melakukannya. Jika kamu dikendaki untuk bertindak tegas, kamu mampu melakukannya. Contoh ni teman-teman, dalam pembacaan saya sering kedengaran ya seperti seorang yang sangat tegas. Teman-teman, ini kerana kamu mengenali saya sebagai seorang reader. Tetapi jika kamu mengenali saya sebagai seorang kawan, kamu akan pening saya buat teman-teman. Kerana sebenarnya saya seorang yang sangat nakal teman-teman sebenarnya. Daripada ini pembacaan, agak kelihatan tegas. Jika kamu mengenali saya sebagai seorang rakan, saya ini memang gila orangnya. I'm crazy. I'm very crazy. Baik, begitu. Saya bagi contoh. Apabila kamu berjumpa dengan orang ini, jadi diri kamu yang sebenarnya. Tetapi jangan jadi diri kamu yang seperti sebelumnya. Cuba menjadi seperti seorang magician. Tricky dengan cara yang baik. Saya menyarankan kamu melakukan silap mata yang baik. Tunjulkan kepada dia, kamu mampu membawa watak baru ini ya. Seperti seorang pelakon, bawa watak ini dengan cara terbaru. Kamu dapat menunjukkan kepada si dia,
Kamu tidak begitu bergantung kepada dia selama ini. Kamu menjadi orang yang lebih baik. Lakukan watak ini, carry this character, ataupun bawa watak ini dengan lebih baik. Dia dapat melihatkan, wow, kamu tidak seperti dulu ya, begitu melekat dengan saya, begitu beria-ria menunjukkan perasaan kamu yang sangat rindu, yang sangat sayang. Tetapi kamu kelihatan neutral saja. Seorang magician mampu melakukan atau membawa pelbagai watak, mampu beradaptasi dengan semua keadaan yang diberikan kepada dia. Now, jika kamu membawa watak ini dengan baik, teman-teman, saya boleh pastikan orang ini yang cuba menghampiri kamu akan sangat teruja dengan perubahan di diri kamu. Maka kamu harus membawa watak ini dengan baik. Walaupun kamu hanya mungkin harus melakukannya for 30 minutes or so, depending ya, bergantung berapa lama kamu berjumpa dengan orang ini. Yang pasti, jika orang ini hanya menghubungi kamu di telefon, jangan seperti dahulu ya teman-teman ya, bertanyakan soalan, cuba menyudutkan dia, pelbagai soalan kamu tanyakan untuk mendapatkan kepastian. No guys, put all that aside. Kamu harus jadi orang yang baru, seperti the magician di sini, mampu berkomunikasi dengan sangat bijak. Kamu mampu memanipulasi dia semula seperti apa dia lakukan kepada kamu. Dan kini dia tahu, dia tidak boleh datang lagi mengambil peluang itu kerana peluang itu tidak wujud lagi. Kerana kamu telah menutup peluang dia memanipulasikan kamu di sini. Jelas ya teman-teman ya? Teman-teman, saya akan buka kad lagi. Kalau saya bincangkan hanya pada satu kad teman-teman, video ini akan panjang. Kadang-kadang teman-teman, saya sangat berharap ya, saya boleh berada di hadapan kamu, membantu kamu menerangkan dengan jelas ya. Tetapi nanti ada yang tidak suka ya kalau video ini panjang. Baik, di sini kita ada the fool. Teman-teman, secara terang-terangan ya, ini kad the fool. We have to be like the fool. Maksud saya apa teman-teman? Bukan maksud saya kamu memperbodohkan diri kamu depan dia, tetapi menjadi bodoh-bodoh pandai. Bagaimana tu kak? Dilihatkan seperti orang yang bodoh, tetapi sebenarnya kamu orang yang bijak. Ini saya akan baca direct, the fool. Saya tidak akan menginterpretasikan kad ini secara bulat-bulat. Maksudnya teman-teman, of course ya teman-teman, maksud the fool ini bersikap santai ya, mempunyai sikap yang mengambil risiko walaupun tidak tahu ke depannya bagaimana. Tetapi saya menyarankan apabila kamu bersemuka dengan orang ini, berpeluang memberikan dia sebuah peluang untuk menghampiri kamu, be like the fool. Sebenarnya kamu orang yang bijak, tapi kamu seolah-olah memperbodohkan diri kamu depan dia. Buat bodoh-bodoh, tetapi nak lihat sejauh mana dia cuba berusaha menghampiri atau mengambil hati kamu semula. Memperbodohkan diri kita supaya kita dapat melihat dengan jauh apakah yang ingin dilakukan oleh orang ini. Teman-teman, saya menyarankan kamu bersikap santai. Jika kita beremosi, teman-teman, kita akan lebih menggunakan kemarahan, frustasi. Itu sangat natural. Kita manusia di sini. Kadang-kadang mungkin beberapa di antara kamu, contoh ya, sudah berpisah dengan orang ini agak lama ya. Mungkin apabila orang ini datang menghampiri, kamu akan terus menembak dia. Mana kamu pergi ya selama ini ya, meninggalkan saya, kamu buat begini-begini, saya sakit, bla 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 bla. Jangan menunjukkan yang kamu telah dilukai. Jangan menunjukkan kamu seolah-olah mati jika ditinggalkan oleh dia. Now, you have to be very smart. Di sini saya menyarankan, saya sangat mengambil berat tentang kes kamu di sini. Ada kalanya teman-teman ya, walaupun saya seorang reader, saya seolah-olah I'm taking this case personally begitu. Saya merasakan saya harus bantu sebanyak yang mungkin. Jangan memperlakukan diri kamu seperti mana dia memperlakukan kamu. Cukup jika dia menyakiti kamu, tetapi kamu jangan cuba menyakiti diri kamu lagi. That is very painful teman-teman. Itu sangat menyakitkan. Cukuplah jika ada orang lain yang menyakiti kita, tidak menghargai kita. Tapi kamu jangan lakukan perkara yang sama ke atas diri kamu. Cukup jika dia tidak menghormati kamu, tidak menghargai kamu. Tapi kamu harus menghormati diri kamu. Kamu harus menghargai diri kamu. Kerana kita ini teman-teman disayangi Tuhan. Maka jika kamu bertemu dengan dia, be like the fool. So you can make a fool out of this person. Saya tidak tahu teman-teman, sebenarnya saya tidak cuba-cuba ya menggunakan bahasa Indonesia. Saya banyak menggunakan bahasa Malaysia sebab saya orang Malaysia teman-teman. Dan kadang-kadangnya agak sukar untuk saya menterjemahkan sesuatu dengan tepat. Maka saya akan gunakan bahasa Inggeris. Bahasa Malaysia saya pun tidak begitu baik. Bahasa Inggeris saya juga tidak begitu baik teman-teman. Maka saya tidak tahu ya, I have to balance the two. Di sini teman-teman, kamu cuba memperbodohkan diri kamu, melihatkan
Sejauh mana hasil usaha orang ini menghampiri kamu. Kamu just diam, santai, relax. Jangan tunjuk emosi kemarahan kamu kepada dia. Walaupun selama ini kamu sudah memendam, ya. Mungkin kamu sudah dipisahkan ataupun telah berpisah dengan orang ini bertahun-tahun. Dia kembali mendekati kamu dan kamu terus-terusan memaki ataupun memarahi dia di sini. Jangan begitu. Kamu tidak tahu, teman-teman, selama bertahun-tahun ini apa yang berlaku di pihak dia. Kita tidak tahu. Kerana di sini terang-terang menunjukkan, teman-teman, dia ingin datang berdamai. Dia ingin mengekalkan friendship, persahabatan. Ada sebuah kerisauan, ada sebuah penyesalan, ada sebuah kesedihan dan ingin melihatkan kepada perubahan di bottom of the deck. Have this in mind. Kamu persiapkan ini dulu di fikiran kamu. Bila kamu bertemu dengan dia, kontrol kemarahan kamu. Kontrol emosi kamu. Dengan tenang kamu lihatkan saja. Bersikap keanak-anakan. Lihat apakah yang ingin dia perkatakan dengan kamu. Jika kamu begitu beremosi, ya, marah-marahan dengan dia apabila dia datang, kemana kamu selama ini, kamu tinggalkan saya begini begitu, maka orang ini akan berubah fikiran dan tidak dapat menyampaikan kepada kamu apakah tujuan asal dia menghampiri kamu atau mendekati kamu. Jelas, ya, teman-teman, ya. Dia akan mulai, ini yang ingin disampaikan, tetapi kamu ribet-ribet, dia sudah cancel, membatalkan niat dia untuk menyampaikan yang terpenting itu kepada kamu. Maka kamu harus seperti gear kereta itu, teman-teman, ya. Put it on neutral. Bersikap di tengah-tengah. Yang lepas, sudah berakhir. Yang disudah tu sudah-sudahkan. Lepaskan, let it go. Now, kamu berhadapan dengan dia. Cuba melihatkan sesuatu at the present moment. Live at the moment dan lihatkan apa yang ingin dia sampaikan. Satu lagi tips, teman-teman, ya. Jangan cepat memotong cakap. Maksudnya apabila dia berkata-kata sesuatu dengan kamu, di sini, ya, dekat the Fool and Magician, cuba wujudkan banyak mendiamkan diri, melihatkan kepada mata dia. Lihatkan apa yang ingin dia katakan. Jangan cepat memotong apa yang ingin dia katakan. Kerana saya dapat menangkap dengan kuat di sini. Jika kamu cepat memotong cakap si dia ini, dia seolah-olah akan membatalkan apakah tujuan asal atau hasrat kata-kata yang ingin disampaikan kepada kamu. Teman-teman, jelas, ya? Baik, kita akan buka kad lagi, teman-teman. Teman-teman, maaf, ya, jika beberapa di antara kamu mungkin kurang senang dengan cara saya menjelaskan, ya. Tetapi ini memang cara saya, teman-teman, ya. Baik, teman-teman, kita lihat lagi. Di sini kita ada Nine of Wands. Wow, teman-teman, di sini, ya, dengan jelas melihatkan kamu harus persiapkan diri kamu dengan membatasi, jaga jarak dengan orang ini. Walaupun kamu mencintai dia 1000%. Apabila dia datang, walaupun keadaan kamu memang melelahkan, kamu ada beberapa di antara kamu, saya merasakan energi seperti ini, ya. Mungkin tidak mahu lagi jika orang ini datang kepada kamu. Teman-teman, kita manusia. Kita harus memaafkan. Betapa benci pun kita kepada seseorang, kita ini harus memaafkan. Bagaimana Tuhan akan memaafkan dosa-dosa kita jika kita tidak memaafkan orang lain? Teman-teman, kita ni tidak ada apa-apa, teman-teman. Kamu harus faham itu, ya, teman-teman. Apabila dia datang, saya merasakan ada beberapa di antara kamu, apabila orang ini kembali mendekati kamu, beberapa di antara kamu ada yang bersikap seperti jelek, ya, tak suka, sangat membenci. Nah, sekarang ini kamu harus membatasi itu. Walaupun ada benci, berikan peluang. Walaupun kamu rasa, ya kak, saya sudah beri dia 1000 peluang, kak, dia masih tidak berubah. Tuhan juga memberi kita beribu-ribu peluang untuk mentransformasikan jeleknya sikap kita. Tetapi Tuhan tetap bersabar. Contoh ni, teman-teman, daripada umur 1 tahun sehinggalah hampir 50 tahun, saya masih mempunyai sisi jelek saya. Tuhan tetap bersabar. Walaupun beribu-beribu peluang diberikan kepada saya, Tuhan masih bersabar untuk melihatkan transformasi diri saya. Maka begitu juga kamu. Jika kamu merasakan, kak, saya sudah beri dia beribu-ribu peluang, kan? Saya mohon dengan kamu, teman-teman. Bersikap baik. Be nice. Dia mungkin tidak baik. Mungkin orang ini not nice. Mengapa kamu harus menjadi seperti dia? Mengapa kamu harus be not nice like this person? Itu dia, teman-teman. Jangan jatuhkan nilai kamu kerana dia seperti itu. Maka ada beberapa di antara kamu ada energi bercampur di sini. Jika kamu sangat jelek dengan orang ini, walaupun tidak suka, benci dengan orang ini, berikan peluang.
Lihatkan apa yang ingin dia sampaikan kepada kamu daripada kita tidak berjumpa dan selama-lamanya tidak mengetahui apakah sebenarnya tujuan dia mendekati kamu. Ada pelbagai tujuan di sini. Salah satunya orang ini ingin balikkan semula, ya, ingin berbaik ataupun ingin memiliki kamu semula. Tetapi kita tidak boleh dengan cepat membuat penyimpulan itu. Baik teman-teman, ada beberapa di antara kamu ini membatasi, seolah-olah tidak mahu memberi peluang kepada orang ini. Saya menyarankan, buka saja peluang itu dan lihatkan apakah sebenarnya yang ingin dia sampaikan kepada kamu. Jangan menyimpulkan dengan cepat. Pasti teman-teman, kamu akan merasakan begini, ya. Kak, dia balik untuk balikkan dengan saya, Kak. Not necessarily, ya. Tidak semestinya. Mungkin 80% dia ingin balikkan dengan kamu. Tetapi orang ini juga ingin melihat sama ada kamu begitu mudah untuk didapatkan semula. Maka di sini kamu harus menjaga your self-worth, self-value, ya, menjaga diri kamu dengan baik. Baik teman-teman, saya lihat lagi apakah persiapan-persiapan yang harus kamu persiapkan jika orang ini kembali berkomunikasi atau kembali mendekati kamu di sini. Di sini kita ada Three of Swords. Wow. Beberapa di antara kamu di sini masih sakit hati. Sakit hati dengan orang ini. Maksudnya jika orang ini mendekati kamu, kamu merasa sakit hati. Sangat terluka. Sangat terluka, ada penyesalan yang mendalam. Hari ini teman-teman, ya, pembacaan ini juga terbuka kepada semua jenis hubungan. Kamu sesuaikan saja, ya. Saya sudah tak mahu mengulangi apapun hubungan itu teman-teman, ya. Saya melihatkan kerana Three of Swords juga menunjukkan 3 sword ini sebenarnya kad berkomunikasi. Saya melihatkan orang ini sangat ingin mendekati kamu untuk berkomunikasi. Dan ada beberapa di antara kamu yang akan membatasi ini. Seperti saya katakan tadi, cuba beri peluang, melihatkan apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu. Dengarkan saja, sama ada kamu suka ataupun tidak suka. Teman-teman, kalau kita memang tidak suka, jangan cuba melukai perasaan orang itu. Pada saya, prinsip saya teman-teman, ya, jika saya ingin berkata-katakan sesuatu, saya akan menapis dulu. Jika apa yang akan saya kata-katakan itu menyakitkan, maka saya lebih memilih untuk mendiamkan diri. Kadang-kadang teman-teman, ya, lebih baik mendiamkan dengan orang ini. Kerana sikap diam kamu akan membuat dia sukar menebak kamu. Dia merasakan lebih penasaran, ingin tahu, kenapa, ya? Saya berkata-kata demikian, dia tidak ada respon. Dia tidak ada ucapan daripada si dia. Dia hanya mendiamkan diri. Maka dia sukar menebak sama ada kamu gembira ataupun tidak suka akan apa yang dibicarakan nanti. Kalau kamu tak suka, kamu diamkan saja. Perhatikan saja apakah usaha-usaha yang dilakukan oleh dia. Sama ada dia seorang pria ataupun seorang wanita. Berbalik kepada kamu, ya, sama ada kamu wanita ataupun seorang pria atau lelaki yang menonton video ini. Di sini kita ada Ten of Swords. Teman-teman, saya merasakan energi ini kedua-dua belah pihak, ya, sangat terbebani. Sangat terbebani. Apabila ada yang kembali mendekati nanti, masing-masing seolah-olah sangat terbebani. Ada energi yang berdendam di sini, ada energi yang agak sukar untuk beradaptasi. Mungkin masing-masing sudah mempunyai keluarga, atau untuk kamu yang single, mungkin masing-masing sudah mempunyai pilihan hati. Dan apabila terkoneksi kembali dengan orang ini, untuk hubungan yang baru, mungkin banyak yang perlu kamu lihatkan. Seolah-olah ada beban di hati kamu. Dan saya menyarankan teman-teman, walaupun seperti tadi, ya, walaupun ada yang terbeban, santai saja. Kerana di sini kita ada 2 major arcana, iaitu Magician and the Fool. Major arcana ini sebenarnya besar, ya, major arcana compared to the minor arcana. Kerana minor arcana ini adalah aktiviti seharian, tetapi major arcana adalah gambaran yang lebih besar. Maka saya sarankan kamu tumpukan kepada sikap santai, relax, walaupun rasa agak dibebani, kamu santai saja. Di sini kita lihatkan the world. Wow. Ada yang akan mendekati kamu dari jarak. Maksudnya long distance relationship. Dia akan travelling, datang kepada kamu dan akan terhubung semula dengan kamu seperti tema readingan hari ini. Ada yang akan datang mendekati daripada jauh keberadaannya. Orang ini mungkin terpisah dengan jarak, mungkin tinggal di luar kota, ada yang sangat jauh. Dan dia akan mula mendekati kamu dengan mungkin menaiki penerbangan, travelling kepada kamu dan ingin memperbaiki keadaan yang tidak dibaikkan sebelum ini. Unfinished business tu harus disettlekan. Orang ini akan travel, ya, kerana dia merasakan sangat berbaloi untuk datang. Kamu ini sangat pantas
disayangi, sangat pantas, sangat berbala untuk dia travelling, datang kepada kamu dan memperbaiki. Ingin seolah-olah ingin kesempatan kedua. Ingin membuka satu chapter baru. Kerana chapter lama itu sudah lama ditutup dan kini dia ingin membuka bab baru dengan kamu di sini. Dan saya merasakan orang ini baru tersedar. Seolah-olah kepentingan kamu di dalam hidupnya si dia seperti dunia ini. Baik teman-teman, saya akan buka kad lagi. Dan kamu harus mempersiapkan ya. Orang ini akan travelling datang kepada kamu. Ace of Cups. Wow. Ada energi orang baru di sini dan ada energi renewal. Dan saya lihatkan teman-teman, salah satu reason ya ataupun sebab mengapa dia ingin kembali mendekati kamu adalah kerana perasaan cinta itu masih wujud. Masih jatuh cinta dengan kamu, masih memiliki rasa sayang, masih memiliki rasa cinta dan hati orang ini masih bersatu dengan kamu. Jika ini adalah perhubungan baru, orang ini sangat mencintai kamu. Dan kamu juga begitu. Saya merasakan walaupun ada perasaan marah, frustasi dan sebagainya, kamu sangat mencintai orang ini. Cuma rasa kesal itu sangat kuat. Dan kamu harus persiapkan ini. Persiapkan ini apabila dia datang mendekati kamu. Jangan terlalu menunjukkan sisi itu. Act like a professional ya. Kita lihatkan. Seperti saya katakan tadi teman-teman ya. Perigi tidak akan pergi mencari timba. Timba yang akan pergi ke telaga. Maka kamu harus membatasi diri. Jaga emosi kamu. Di sini ada tower teman-teman. Wow. Saya melihat dengan jelas dari kad ini teman-teman ya. Terdapat sebuah penghancuran, satu kehancuran dalam keluarga ataupun hubungan kamu dan dia di sini. Mungkin kamu ditinggalkan, bukan kamu saja ditinggalkan di sini. Saya merasakan mungkin orang ini meninggalkan keluarga dengan anak-anak. Maksudnya meninggalkan kamu dengan anak-anak, meninggalkan kamu dengan tiada kata putus. Mungkin ini energi mantan. Untuk mereka yang tidak mempunyai ikatan, orang ini akhir-akhirnya disedarkan untuk kembali mendekati kamu dan saya merasakan kamu seperti tersedar. Persiapan apa yang harus kamu persiapkan dengan kad tower ini teman-teman? Memperkukuhkan pendirian kamu ketika dia datang mendekati. Maksudnya jangan terlalu seperti saya katakan tadi. Bersikap sedikit tegas tapi jangan terlalu kasar. Maksud saya tegas-tegas lembut. Lihatkan saja, santai saja. Lihatkan apakah sebenarnya yang akan dia buka ataupun sebab-sebab dia menghampiri kamu. Kita lihatkan di sini teman-teman ya. Di sini kita ada Five of Cups. Saya akan bacakan semua zodiak-zodiak yang hadir dulu. Baik teman-teman, terkuat di sini adalah Aries, Capricorn, Aquarius dan Gemini. Yang terkuat di sini saya ulangi ya. Capricorn, Gemini, Aquarius, Aries. Dan kita juga mempunyai zodiak berelemen let me see. Zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius. Okey, kita bukakan lagi. Bottom of the deck di sini kita ada Five of Cups, zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Kita ada The Hermit, Virgo kuat di sini teman-teman ya. Virgo kuat di sini. Dan juga di sini kita ada Four of Pentacles. Wow. Kelihatan orang ini seolah-olah tidak mahu kehilangan kamu sepenuhnya. Dan saya melihatkan di sini beberapa di antara kamu sudah cuba membatasi diri. Tidak mahu lagi kepada orang ini. Sudah lelah dan tidak mahu kepada orang ini. Kamu sudah cuba membatasi diri kamu seolah-olah kamu pasrah. Kerana kamu melihatkan stagnasi ya. Hubungan ini seperti stuck. Tidak bergerak. Tidak ada kemajuan. Maka ada beberapa di antara kamu yang sudah melepaskan. Tetapi di sini kalau saya melihatkan energi yang terbolak-balik, orang ini seperti tidak mahu kehilangan kamu. Walaupun masing-masing menarik diri di sini, cuba memperlihatkan keadaan hubungan dengan lebih baik ya, introspeksi diri, healing. Saya boleh pastikan ya, kamu adalah orang yang dia cari. Seperti sudah lama orang ini mencari seseorang seperti kamu dan baru disedarkan ya, baru tersedar dengan adanya sebuah kehancuran seperti kad tower tadi, baru dia disedarkan. Kamu adalah orang yang sedang dicari-cari selama ini. Ada penyesalan yang amat sangat daripada orang ini teman-teman. Dan kamu seolah-olah sudah cuba membatasi. Tidak mahu lagi kepada hubungan ini teman-teman ya. Dan di sini kita ada Two of Swords. Kamu dengan dia seolah-olah saling diberikan opsi. Pilihan yang kamu tidak tahu bagaimana untuk memilih. Tidak tahu lagi bagaimana untuk ke depannya. Begitu bingung dengan keadaan ini, tidak tahu bagaimana untuk menghandle keadaan ini kerana kamu juga merasakan orang ini tidak konsisten. Maka teman-teman apabila dia datang menghampiri kamu,
Saranan saya teman-teman, lihatkan hasil usaha yang diberikan. Jangan cepat menunjuk yang kamu sangat mencintai dia. Lihatkan, jika dia tulus, niat yang baik, dia akan lebih konsisten. Tetapi jika dia masih lagi memberikan kamu on off begitu, tarik hulur, maka orang ini hanya datang untuk mempermainkan kamu. Dan jangan membenarkan diri kamu dilukai sekali lagi. Kerana di sini saya melihatkan memang ada penyesalan. Mulai menyedari betapa pentingnya kamu di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada apakah yang ingin diwujudkan ke depannya setelah orang ini mendekati kamu. Apakah kemungkinan ataupun sesuatu yang diharapkan oleh si dia ke depannya dengan kamu setelah dia datang menghampiri kamu. Kita lihatkan teman-teman ya. Teman-teman, saya harap kamu sedikit sebanyak mungkin boleh mengambil saranan saya di sini. Jangan begitu cepat memberikan segala-galanya apabila dia datang mendekati kamu. Kerana ini akan, saya boleh pastikan, jika kamu melakukan itu, dia akan menghindar kamu sekali lagi. Baik teman-teman, kita lihatkan di sini kemungkinan-kemungkinan yang akan terjadi ke depannya dan apakah yang diharapkan oleh seseorang ini setelah dia kembali mendekati kamu. Peaceful reunion. Teman-teman, dia ingin reunion ya, kembali mendekati dengan cara yang damai, dengan cara yang aman. Tidak mahu ribet-ribet, tidak mahu bising-bising, kecoh-kecoh, tidak mahu seperti sebelumnya ya, saling mensakiti, ataupun jika dia menyakiti kamu sebelum ini, dia tidak mahu itu lagi ya, ingin berbaik-baik, inginkan sebuah kedamaian. Di sini ada sebuah kad yang terbuka. Wow. Love, love, love. Seperti saya lihatkan di sini teman-teman, energi orang ini sudah berubah. Dia seperti sudah bertransformasi. Mungkin segala kebencian, kejahatan yang dia lakukan kepada kamu, seolah-olah orang ini sudah berubah dan mungkin juga faktor usia teman-teman ya. Mungkin dia sudah mulai matang dan memikirkan ya, kasih sayang itu lebih penting dari segalanya. Trusting intuition. Kedepannya saya melihatkan orang ini juga datang kepada kamu berlandaskan intuisi dia. Dia mempercayai ini adalah momen yang tepat untuk kembali mendekati kamu. Dia mendengarkan kepada intuisi dia dan merasakan ini adalah momen yang paling tepat untuk mendekati kamu saat ini. Tolerance, ada sikap bertoleransi yang menunjukkan saling give and take. Dia akan lebih begini teman-teman ya, saya menangkap energi beberapa di antara kamu juga mungkin berdilin dengan seseorang yang sangat panas baran. Dan kali ini jika dia datang kembali mendekati kamu, orang ini sudah agak berubah. Dia mulai bertolak ansur, toleransi dengan kamu di sini. Tidak akan begitu banyak menggunakan kemarahan, frustasi si dia, lebih mengimbangi emosi dia. Dan saya melihatkan dia juga seolah-olah berharap kamu akan bertolak ansur ya. Jika kamu banyak dilukai di sini, dia mengharapkan kamu akan bertolak ansur dengan dia. Toleransi, opportunity, memberikan sebuah peluang yang bercahaya ya. Dia mengharapkan kamu akan memberikan sebuah peluang untuk dia datang memperbaiki keadaan, berdamai dengan kamu. Dia sangat inginkan peluang itu. Wow. Teman-teman, di sini ada beberapa ya yang hubungan baru, kerana saya menangkap ada energi hubungan baru tadi di sini. Untuk kamu yang saling single, di sini kita ada love, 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 dan di sini ada true love. Orang ini yang membuatkan hubungan ini terjedah kembali mendekati kamu kerana dia kini mulai menyedari. Mungkin dia sangat sibuk dengan pekerjaan dan tidak begitu memfokuskan kepada hubungan dengan kamu, dan kini dia menyedari ya, apabila saling menarik diri seperti kad hermit tadi ya, dan dia menyedari apabila sudah saling mendiamkan, dia menyedari sebenarnya kamulah orang yang dia inginkan. Maka ini mendorong dia untuk kembali mendekati kamu. Kita lihat lagi ya, selain daripada reason ataupun sebab-sebab di atas. Wow, teman-teman, orang ini ke depannya dia ingin kamu stay. Dalam arti kata lain, jangan ke mana-mana. Tunggu. Dia mahu kamu menunggu dia, teman-teman. Dia seolah-olah ingin kamu stay. Dia ingin hati kamu menunggu dia. Bersabar dengan dia. Tapi sudah pasti ya teman-teman ya, kalau sabar itu sudah agak lama, agak melelahkan. Tetapi orang ini masih ingin kamu stay. Ini terpulang kepada kamu teman-teman ya. Kita lihat lagi. Cooperation, wow. Beberapa di antara dia sangat berharap yang kamu dapat memberikan kerjasama. Memberikan dia satu peluang untuk kembali mendekati kamu dan memberikan kerjasama yang baik. Saya menangkap ya, apabila seolah-olah merayukan sebuah kerjasama yang baik dan ingin satu toleransi, saya merasakan orang ini sangat menyakiti kamu sebelum ini. Di sini sekali lagi kamu lihat ya, di sini card sword.
ataupun zodiak berelemen udara sangat kuat, Gemini, Libra, Aquarius. Di sini juga menunjukkan communication. Orang ini sangat ingin mendekati kamu saat ini. Sebab utama si dia ini adalah untuk berkomunikasi dengan kamu. Sangat ingin berkomunikasi dengan kamu di sini. Baik teman-teman, saya akan bukakan beberapa zodiak ya. Beberapa initial. Kita lihatkan initial yang hadir, orang yang ingin mendekati kamu kembali. Bahawa di sini ada X teman-teman. Ada energi mantan, orang baru. Teman-teman, selalu saya terapkan ya, jangan terlalu bergantung dengan initial ataupun zodiak yang hadir, kerana ini merupakan energi sahaja. Yang penting pembacaan ini resonate, bergema di hati kamu. Jika tidak, jangan dipaksakan. Mungkin pembacaan kali ini tidak berpihak kepada kamu. Kamu boleh lihatkan kepada readingan yang lain. Lagipun teman-teman, ini adalah general reading ataupun pembacaan umum yang menarik ramai ya, ramai ataupun banyak energi, ramai orang. Baik teman-teman, di sini kita ada XUE, RD, GCV, KSYQ. Ini saja initial yang saya buka hari ini. Saya harap jelas teman-teman. Ini mungkin saya akan zoom sedikit untuk kamu. Kelihatan ya teman-teman? Kamu lihatkan saja kepada semua initial yang hadir hari ini. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu semua untuk mendoakan yang terbaik buat semua orang dan juga kepada semua tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik buat kita semua. Keep spreading the love guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.